Di
tuy ayan ngem paiti inkaing supapa sinuap pay ita inbatit tuy pusok na agmay-maysa nga aglakan inpaay mo apan nusa awan sensabina di ayan nag-ibalik na nga inak pinag-ibig inalagyan na nama nagsulbot nagbunga dahil nga arapaa nga inta minulig di kariken sa bata na siyang tutay pumusay lakit mo tulaen mangbiyak pinanglabas ay kupilin ang kalmanta naputar akanta arbis amang masanta dinaketay na ayan na siyang tunay pumusay lagim mo tulaen mangbiyak tinaglabas ay kupilin ang kalmanta naputar akanta arbis amang masanta dinaketay na ayan na siyang tunay pumusay lagit mo tulaen mangbiyak tinaglabas ay kupilin ang kalmanta naputar akanta arbis amang masanta dinaketay na ayan dinaketay na ayan dinaketay na ayan. Adda hinag nasabat umakit ngem nalabsat inismak ket kimitmak nagtibayok uy kaungdak no tila nga imet paudi di pang maginawaw sexy agtawen santi 60 lung ay na bailag makagargari umakit na agpaisong napigsa pailat inababato makaalino ti batong na makaparugso pailat kinina agbabaketa isut kun kunada kanya uray maluyo wendak di dametrik na tuy marik na agbabaketa puno nga agbabaketa di dangamin na mo ti ganas ti bakit akain na yan aya agbabaketa puno nga agbabaketa di dangamin na mo ti ganas ti bakit akain na yan aya pumatol iti bakit kaskala at datlangit awan sa pulan ti kinasam i arakop na ken inage ti bakit lasing singpet na bangbanglu awan mintis uray no kuribet bet awan sa pulan minagkinagaget nagkelariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da
Uray manuoy uya wendak di dametrik na tuy marik na agbabaketa udno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan ayan agbabaketa udno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan ayan iti bakit gaskala at dadlangit awan sa bulan di kinasamit arakot natin inagit di bakit nasingsingbet nabangbang awan mintis uray no kuribet-bet awan sa bulan minakinagagit nakelariro tay kunkunada na amoy lupa ti angot da di bakit akaromansa nagpayduma ti ganas na agbabaketa isut kunkunada kanya uray manuy uya wendak di dametrik na tuy marik na agbabaketa udno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan ayan di dangamin na mutiganas di bakit akainayan ayan Ketlin anagutot inururay kabiag ko inabayag ka nito nga mawandi kan makita nga agsugli to'y arpad ko sinugat mo daytoy puso nga agayat ken ka nang namnama nagururay ken ka naulinan di ayata sinangalta gaputi agayom dito'y nanda
dagitoy mata, di umaribasay, siya sinuitan, di umatibay, daytoy puso nga agsensen na ay. Sapay na kuma, kamasurutan to, idalan nga agsubli, tuy arpat ko, namin kasigsika, di ragsak ko, ken siksika na di amin ko, agsublikan, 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 biyag ko, mailiwak kentan. Ulehiyo, lehiyo, ulehiyo, lehiyo, ulehiyo, lehiyo. Apay nga itakalang ading teng dito'y biyak ko, itan taadan at tagigwa to'y puso, nabuburaya kumamuang mo tumteng ka, sika kumatkain nangaw, ken kakinkin na tawa. Tumteng tu ipanawin, pakasikan tu maglaeng, ipuno para kanyak, ay anyan na naglagsa, pilpilitin alukatan, tuy puso ka nakaseran, kaya't po amaamuan, apay kami na itakalang. Di puso agsagsagaba, tinigan kapuken ka, sindut mo para kaniya kisuka di wenno sika, nagururaya kuma nuang mo adung tengka, sika kumatkain inangaw, ken kakinkin na tawa. Dumteng tu ipanawin, makasikan tu naglaeng, ipuno para kanyak, ay anyan na naglagsa, pilpilitek alukatan, tuy puso ang kaseran, kaya't amaamuan, apay naman na itakalang. nagururayak tuma no ammo adung tengka sika kumat kain inangaw ke
asyak tay isang peta. Kitaw ko asyak tay isang peta. Hello, kumusta ka? Sumbatan dagit text ko ken ka winuodan sa bali text mo itan nalawlawag kumano ipudnon kanyag biyag ko takno na mo ti aramid ko nita. Sorry mahal, pasensya ang lakuman. Taawan ngamin tilog tuy cellphone ko ita. Dandanin sa paiketin ag expire tay SIM card na ay nagrigat biyag ko sa saade ita. Masumbag ang message ko ken ka. Ang klaro
sakitin paay mo, sinugat mo laeng tuy puso, sinayang mo ayat nga inpalakam ko, in paay ko ti amin ko, kinudawayam laeng tuy puso, kasano akitan o biyag ko, awan ka tuy sidong ko, nagsakit, di naramid mo, kalpasan ti amin, ket ingkan umadayo, nagsakit, dito'y puso, jaksan mabaylan, mangpan panunod, ken kabiyag ko. In paay ko, di amin ko, kinundawayam laeng tuy puso, kasano akitan o biyag ko, awan kan tuy sidong ko, nagsakit, di naramid mo, kalpasan ti amin, ket ingkan umadayo, nagsakit, dito'y puso, jaksan mabaylan, mangpan panunod, ken kabiyag ko. Dear textmate, nalipatan na kadi, wenno addan sa bali nga inka kakibkibi, message mo jak itan masumbatan, tatoy baterya ket na dead cellsan. Hello, textmate, malipatan kagadi, nuna ibusen lukot ka te-textken ka, pati allowance ko ket nairaman ka, tanu awan lod mo ket pasaan ka. Sorry textmate, amumet nga agan adalak, ket aduunay ipagkasapulak, saan abale ken
masapula. Text mo kanya, magpalagpan to'y rigna. Tawag ko ken ka, rigna ti agayat. Iliw ka di ka ipapananda. Wenno ayat ka di ipagpagana.
pamasakit laeng tirik na inayan ka tinalablabes sikan biag ko tay nagibales di mo pinanunod pusok may dadanes